Bientôt, avec son fils aux longs cheveux dorés, m'apparut un vieillard, et tous deux par les prés cueillaient des fleurs, du jonc, des feuilles de molène. L'enfant avait déjà sa robe toute pleine. Attendri, j'observai le vieillard et l'enfant, puis à leur bonheur pur je m'éloignai rêvant. Le pays est ouvert par 100 routes nouvelles. À la voix des savants, les pioches et les pelles ont comblé les vallons, abaissé les coteaux. Il n'est plus de grands parcs autour des grands châteaux, pour que le commerçant, d'un air de gloriole, sur les chemins unis roule en sa carriole. Le siècle l'a voulu. Nous, par ce chemin creux, garni de chèvrefeuilles et de chênes nombreux, plus fidèles au passé, conduisons notre rêve vers ce bourg dont la flèche à l'horizon s'élève. Ô pays illustré par nos saints et nos rois, les souvenirs pieux, les sombres et froids, ici volent dans l'air, et mille chants sauvages répondent aux clameurs s'élevant des rivages. Naguère, quand j'allais dans ces âpres cantons, humble Homère, cherchant la trace des Bretons, vers le cap, arrêtant mon cheval par la bride, un pêcheur s'avançant pour me servir de guide. Il courut devant moi. Le terrain lisse et sec, percé de rochers blancs, montait jusqu'au bec. Tout était dépouillé, désolé, sans culture. La terreur me gagna, je pressai ma monture, et penché sur son cou, la heurtant du talon, j'arrivai hors d'haleine au rocher de Gralon. Et je vis d'un coup d'œil la mer rouge de flammes, l'île de Saint, l'enfer, et puis la baie des âmes. Là, j'écoutais longtemps le lourd balancement des vagues qui grondaient encore en se calmant. Enfin, l'ombre du soir descendit sur les pierres, et seul je m'en revins, murmurant des prières.